yazi mina ufuna uqwalaselwa guys, laba bantu bangafuna uguga mani ngathi ngohili okwabone lamaqathi eza gym bunnies pha ku TikTok fonini basibhidisa abantu abaya bafiti wothuka xa ungena kwi-content uqonde mother of 3 kanti lo uqonde ngeke ngicela ivoid neSoweto derby ayiqala iscore ngu-3-1 fondini. But ke asikho lapho namhlanje guys, jini ndiscrolla apha ku-Facebook xa ndithi nansi iposta i-birthday celebration kaLucky's kumntu wakudala mosliwayo ukunini kodwa sirhalamunca, so automatically mandithi ayinoba yi-60th obviously noba kuzokwenziwa nje into encinci ecozy ye-close family and friends oDr Tebelele kanje futhi ixuthani lafoni kulaa gqirha naku kulaa TikTok ubusiness challenge ndithi lo tata. But ke asikho lapho namhlanje guys, xa niqwalasela le poster ndithi mfondini uzawuba na 45 kangaphi kanti ubhuti Mkhosini one lifetime ngabantu bakudala kaloku aba xa bebukela uSarafina baba nee-flashbacks uSomizi bamazi ngoku wayese-straight. Thina uLucky's he went from the era ye-bell bottom to oskini umcheba nee-fade ingathi kabatakakhayo baluza itiming xa bedibene nentsula efresh basaqunjelwe ngabafazi nangoku because umntu oko wayenyamalele ngoDisemba kanti uyotya imali nama-2K. But to guys kusemhlabeni apha man kukothandayo kubone lawe. I'm sure kwamna lonza bendipha i-Guild Theatre ngala 5 kaJulayi ndicelebrate noBrian la xesha ndiyindenial ngeyami age kunzima.